Awe mi kier a para keto un rato na e ta awe ta un dia di alegria. Dus FCCA por fin awe por entrega e yabi berdadero na nos clientenan cu a warda asina hopi pa nan traspaso di nan hipoteca. Dus bij deze caba mi ke duna boso un pabien grandi. Kon bo ekspresá kon bon e ta sinti ora bo tin bo kas? No tin nada mas bunito. I foral ora bo wak kuantu hende ta den nesesidat pa kas. E siman aki mi ta tin un promé oportunidat pa splika kiko tur nos ta hasi komo gobièrnu i nos ta bai hasi pa hende yega na nan kas. I modo ku nos ta hasié ta di un forma realístiko, habrí, sinsero. No krea speransanan falsu. I boso awe ta prueba di ora bo hasi esfuerso, ora bosonan hasi e sakrifisio ku bosonan a hasi pa hopi aña, e realidat ta boso ta bira doño di boso kas. E ta duna esnan ku ta wardando, i ta hopi hende tin ta warda, speransa ku nan dia tambe ta yega, ku akinan òf unda ku ta nos por sinta ku notario Yarzagaray òf un di su koleganan pa firma e dokumento final pa ta doño di boso kas. Mi ke felisitá bosonan p'esei, pa boso persistensia, pa boso sakrifisio di hopi aña i pa kere den e soño di tin boso propio kas. Pabien. I p'esei mi ke gradisí mi amigo i lider di partido i lider di gobièrnu Mike Eman pa den tur okupashon i komo un di e promé desishonnan ora el a bira minister a bisa ban perkurá pa tur hendenan ku ta wardando pa nan kas, ban perkurá pa nan hay'é awor aki. Mike, danki pa e inspirashon i e guia i perkurá pa nos yega n'e e punto aki. Kolega Herdey, danki tambe pa e palabranan bunitanan. Awe ku nos ta akinanan, nos ta den e luna di mart i e luna aki tin un signifikashon speshal pa nos pais. E aña aki aun mas speshal. Nos ta selebrá kuarenta aña di nos Staats Aparte i sinkuenta aña di nos himno i bandera. I ora ku nos mira i analisá e lucha grandi ku a wòrdu hibá pa Aruba un dia por ta outónomo, e lucha aki a wòrdu hibá ku e pensamentu ku ora Aruba tin mas derecho pa e mes determiná su prioridatnan, temanan esensial pa perkurá pa su siudadania, manera ta un dak ariba bo kabes, no tabata temanan ku Aruba tabatin derecho pa disidí riba nan. Men awe ku nos ta selebrá e momento aki ku nos por hasié posibel ku nos konsiudadanonan ku a kumpli, ku a paga pa haña nan dak riba nan kabes. Nos ta biba tambe ku rekuerdo di un tempu ku hopi di e desishonnan aki no tabata desishonnan ku nos por a tuma. Kual gobièrnu ta hasi awe no ta algu ku gobièrnu tin simplemente espasio pa keda sin hasi. Lokual FCCA ta hasi, lokual dip ta hasi, lokual Kadaster a hasi, ta un kumplimentu ku e responsabilidat ku nos tin ku nos komunidat. P'esei mi kier a gradisí awe tambe FCCA, kier a gradisí dip, kier a gradisí Kadaster, mi kier a gradisí Minister Herdey, e notariskantoor, tur esnan ku a koperá i bosonan mi kier a gradisí p'e pasenshi, pasobra bosonan tabatin e derecho Hopi mas trempan kaba pa a firma e papelnan di awe, pero boso a warda i awe nos por kumpli ku bosonan segun ku esnan ku a bai promé ku nos tabata kier tambe pa nos kumpli. Perkurá pa nos hendenan di un forma debido, di un forma husto i awe nos por pone un punto mas ariba e soñonan aki ku nos antepasadonan tabatin na momento ku nan a pensa ku Aruba un dia Nos ta un pais ariba su mes dentro di Reino Hulandes pa nos tin e kuadranan pa por kumpli ku nos konsiudadanonan.